Agartala ni simi Dharmanagar thangnai rel malkhung bai pherjagwi thwikha khoroksa hamjwk. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura bwkhakseni ACP Prasun Kanti Tripura no khobwi GRB police. Patimung Teliamura ni Trishabari amchaio. Haino hai sangrong salo Teliamura ni Trishabari amchaio rel malkhung bai pherjagwi khoroksa hamjwk thwimani patimungno kitingwi uphla kaphla jakha Trishabari amchai. Asara Agartala ni simi Dharmanagar thangnai rel malkhung bai pherjagwi thwikha o hamjwk. Rel malkhung bai pherjakmani yagulo kochoknwi kochoktham wngwi thangkha o hamjwkni bwsak. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura bwkhakseni SDPO Prasun Kanti Tripura ni didulmung bai Teliamura thanani police tei Teliamura GRB thanani police. Mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Teliamura sakhamnogo rohorkha police. Phiyaba paithak koktwma swijakmani joratwi rel malkhung pherjagwi thwinai hamjwkni sinimung manyakho police. ঘটনাটা কি হয়েছিল এখন আমি পরিষ্কার না। আমি অন্য একটা তদন্তে ছিলাম, আমি খবর পেয়ে এসেছি এখানে। জিআরপি পুলিশে খবর দেওয়া হয়েছে, জিআরপি পুলিশ আসবে। এটা প্রাথমিকভাবে দেখা গেছে একটা মহিলার ডেড বডি ট্রেনের সাথে সংঘর্ষ হয়ে মারা গেছে। তো বাকিটা জিআরপি খবর দিয়েছে, ওরা আসবে, দেখবে। ট্রেনটা কোন দিক দিয়ে আসছিল ট্রেনটা? খুব সম্ভবত ধর্মনগর থেকে আগরতলা দিকে যাচ্ছে, শিলচরগামী ট্রেন, শিলচর এক্সপ্রেস। কয়টা নাগাদ হবে স্যার আনুমানিক? জাস্ট এখন থেকে 10-15 মিনিট আগে। 4:50। 4টা? 3:50। 3:50, হ্যাঁ। এই তো, 15 মিনিট আগে তাহলে ঠিকই আছে। রেলে কাটা পড়ছে। আচ্ছা, কোন জায়গা এটা? এটা ত্রিশাবাড়ি। ত্রিশাবাড়ি। চিনতে পারছেন নি আপনারা? আমি চিনতে পারছি না সঠিক। সঠিক কোনো চিনতে পারছি না। কি মনে করতেছেন, মানে, কই থেকে আইতে পারে? আশপাশ এলাকার নি? O patimung saichung saichung muchungwi thwimani patimung de eba kebo bwtharwi rel lamao khibwi riphaimani patimung. Abono twi chaitogwi naitogwi tongo tabuk Teliamura thanani police. Teliamura ni simi Hiranmoini kokthum, Chini Khorang.